Bismilláhir Rohmánir Rohím. Kuran Córifor ayat tadabbur gorón, hás gorí Ramazánor mazé, yián bicí ahámiyot kiyólla, bicí Ramazánor mazé Kuran Córif fora za, tarawih mazé Kuran Córif bicí hótom gorá za, alhamdulillah. Hodún ek hótom, hodún dui hótom de. Kuran Córif endilla forar mazé bout hótom de. Toi Kuran Córifor moksod óilde ki, foron baade tadabbur gorón, maáni buzón, yíanolla amol gorón. Toi e bútore aijja Suratu Al Imranor mazé uggúa ayat tadabbur goittó saidde, honnán íba Allah Azza wa Jalla hoódde, jonge Bodoror mazé, jonge Bodoror mazé lorai musolman loi kafer loi zatte óiye, Gazwa Bodor. Ere musolman loi kafer loi lorai óiye de ere kissá íba bekkúne hoi fare. Ar tohón eddur lamba kissá hoitó saidde no, walakin kissá tadabbur goittó saidde. Allah Azza wa Jalla eto boro sáhaba ókkol, ítara eto boro sáhaba ókkol, ítara kissá hoiyé. Toi Allah Azza wa Jalla ere hoódde, "منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة." Hotá yián goittó saidde. Ítara de bekkún Allar rastar mazé jihad goittó giyé, jonnot hamaitó giyé, jan dito giyé. Allaye hoódde ere bútore bóle, sáhaba ókkolor bútore bóle, endilla fakka sáhaba, nobir dustó, endilla ahér sáde, tará nefakottú bicí dure, en jan doinna, en eklas gorónna, ere bútore bóle Allaye hoódde tuáñra dui fathi. Ek fathiye bóle jihadi Muhammode ahér sár, ar fathiye bóle kessú duniya sár. Hodún duniyalla neille gonimot ókkol faibálla, kafer ókkolottú uáni faibálla, ene duniyalla neille diya, moksod ki duniya. Ar hodúne bóle ahér sár, suwab sár. Subhanallah. Lekin Allah Azza wa Jalla maf gorí diye, Allah hoódde, "ولقد عفا عنكم." Dini fathire Allaye maf gorí diye, ítara Allaye maf gorí diye, maf goríle hás ar hoó no foré. Lekin hotá yián goittó saidde, zetará niki bála ham goré, jihad goré, maincóre musaada goré, nuwas foré, nuwas fora, elóm foré, elóm fora, bála ham ókkol goré, ítara sáhaba keramor dóilla ói no faribó. Abadan. Sáhabar bútore uddúa endilla uggúa jonge Bodoror mazé lorai goittó giyé, foóila endilla jonge Bodor íbar, íbar mazé Allaye hoiyé de hondilla sáhaba keram zine lorai goittó giyé, "افعلوا، اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم." Tuáñra ze mone hoó goró goi, tuáñrar guná maf gorí di félaiyi. Halas. Tuáñrar guná maf. Zindigi bosór. Er uddúa hodún zodi duniya saádde óile, hodún ahér saádde óile. Añárar bútore manúic ódin dile asé ódin. Hodúne bála ham goré maincór nozdikor mazé suwabolla, walakin sailé ítattú suwabor niyot nái. Íte foicá tuadde. Íte nam tuadde. Íte dhoóñr manúic bonibálla, maincór montú nam geram faibálla saádde. Moksod duniya. Moksod dhoóñr kolon. Moksod kessú kintu hásil goríbou. Toi yiánor zoriya ummot Islamiya ore bicí nuksan ó. Foóila tar nuksan ki? Tar ham ín borbad zagói. Tar suwab ín nái. Taré Allaye suwab nodibou. Allaye hoibó de ki, tui zalla niki goijjós, tattú suwab logói za tui, en hoibó. Te duniyalla goille duniyat suwab logói hoibó de, duniyaye ki dibou tare? Duniyattú háiye loi fúrai giyé. Walakin zetará Allar waste goijjé, moksod Allalla gorí giyé, ítarare Allaye duniyaye de, ahérato de, duniyan de. Toi bout zone bála ham ókkol goré de, dóro, hodúne farar murobbi bone, hodúne lidar bone, maincór bálai goríbolla, musaada goríbolla, hodúne endilla komitir mazé dhoóñr bone, hodúne endilla waz gorér, hodúne imam sáb boner, hodúne fuain forar. Há, ínor mazé izzot bicí, ínor mazé nam bicí, kodor bicí, duniya ahérator mazé suwab bicí. Maincé bekkúne tará din bála hamolla goródde no. Ére hodún manúic Allalla goródde no. Ar hodún Allalla goré, duniyalla goré. Ílla óile te suwab no, miyal gorí félai tálla. Allalla de duniyalla miyal goijjé de tálla. Sirf Allalla hális óibo de. Yián bicí nukta muhimma. Etolla ehón nefak añárar musolmanor bútore bicí dehá za de, kiyólla hoibá né? Endilla manúic nefak asé de, dilor mazé duniyar muhábbot asé de, Allalla buli endilla ham goróinna dilor bútore endilla nái de, Allalla sóiyi gorí gorónna nái de duniyar moksód. Iín tin tuwa de Allah. Illa maincé, maincór muúntu zahér deháiyaré, Allalla bóli hoóilla gorí, yáni bála ham góli, iíne fosad goré de. Iíne maincóre miskin wagera ókkolore uáne dibálla hoiyaré ham loibó, tará há felaibó. Maincóre nodibó. Tará gólai felaibó. Egana ucúre di, te loi mari há felaibó. Endilla maincór dhoór boinne, farar dhoór boinne, jahilor dhoór boinne, murobbi boinne, akottú tar faida gín gorér. Tar egana ucúre faida gín gorér. Maincóttu thiañ hár, uitaré en gorér, itaré nuksan gorér. Endilla ói zaibi. Kiyólla tar moksód yían dua. Tar moksód Allalla noó de tálla. Te yían fat de tálla yían Allah. Te yían zodi hodún maincór nuksan ói zagói. Hodún maincóre nuksan gorí félar, hók tolobi gorí félar, maincór hók hodún azai félar. Toi kiyólla ín zodi Allar waste zodi goré de manúic zetará endilla bout asé. Ílla manúic borabor foijjé de óile, alhamdulillah. Farar manúic ó, decór manúic ó, bekkún loi ó, borabor hók ó far, izzot ó te far, talla duwa yó bekkúne gorér, taré Allaye duniyar mazé izzot der, ahérator mazé yó ajor azim beci usor der, suwab ó suwab far, subhanallah. Te tolla añára musolmanor bútore faáti duwa, hodún duniya sa, hodún ahérat sa. E duniya sa de íne dinor ham goré de, duniyalla, ínor zoriya tará yó nuksan, dinor maincóre yó nuksan gorí féla. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, ummot ibáre bocharot do. Ki beci izzot kodoror mazé Allaye musolman rakíbo de yían. Hoódde niki, ze niki dinor hamoré duniyalla moksód gorí, duniyar moksóde ham goródde óile, ítara Allaye ki goríbo? Zillotor mazé félai dibo. Allaye dóngcor mazé félai dibo ítara. Tolla yían hoódde hondilla, yáni zeén bála ham goródde manúic, maincór musuli wagera lode, háir wagera, bekkún honó bála yían tuáñra hoói no faribá, bekkún gom yían hoói no faribá. Toi etolla hodún moloi bekkúnore gail de, moloi ókkol bekkún hotá hoó, sóbil wagera, maincór miskin wagera, uáne de, de, bekkúnore gail de hodúne, yían ó golot, manúic dhoóñr kóla de, dhoóñr ham goródde maincór, ínoré bekkún hodún gail de, táke, yían ó golot. Manúic hodin forok, gom ó asé, hóraf asé. Hóraf ore hóraf hoibá, gom ore gom hoibá. Hóraf ore nosiyot do, hóraf ore lamai félo ham yíanottu, yíanore hoito yíare. Gom ore sáñt do, gom ore tuli do. Bekkúnore hóraf hoilé yó guná, bekkúnore gom hoilé yó yían ó sóiyi noó. Allaye insáf goittó hoiyé. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.